Ces tau peb no pheej xav xav, xav xav li yuav tau nyob hauv kev tos leej twg tuaj nram tuaj los pom, tuaj pem no tuaj los pom. Yuav tsum yog leej twg tuaj na yuav tsum kuv txuj dag tias mob plab no kom lawv los zawv plab thiaj tau kiag ntau. Yog ntshe puas muaj los, cas ntawm luaj tsis muaj neeg los ne, ntshe luaj tuaj nyob xwm thiab. Tuaj saum nyuj los nyuj tsis noj zaub thiab. Tej nyuj no cas thiaj txawj ruam. Mob plab dhau. Tus muam, koj mob plab cas? Tsis paub li, mob plab dhau. Mob li cas na, mob hauv twg los mob puas heev os? Mus tsev puas tau na? Mus tsis tau, tus nus koj pab zam. Mus tsis tau lawm. Kuv tsis txawj zam plab, yog tias koj mus tsis tau ces koj nyob no, nyob tsev nyob twg kuv mam pab hais koj niam lawv tuaj zam rau koj. Yog tus nus koj tsis pab kuv, koj mus txog, tuaj txog tod ces kuv tuag. Yog li ntawd ces peb lub tsev nyob nram ntej zog nrad xwb, kuv mam pab hais kuv niam tuaj zam rau koj, rau qhov tias kuv niam thiaj txawj zam plab, kuv tsis txawj. Tus nus koj pab zam kiag xwb, koj mus hauv no nrad ces tuaj txog kuv tuag. Tus muam, cas koj mob npaum cas? Ntshe tsis paub zam, yog los kuv ev koj mus tsev na. Tus nus, ev los kuv yeej nce tsis tau koj lub nraub qaum li os. Nws yuav cas no? Pab zam kuv, mob plab dhau. Pab zam, kuv tsis txawj a. Kuv tsis txawj zam plab os. Koj tsis pab kuv, kuv tuag tiag li, mob plab dhau. Kuv xav tias koj tig nyiaj kuv pais nrad mas kom niam lawv tuaj pab zam rau koj yog li. Twb tsis muaj tshuaj tsis muaj tsi, tes dawb tes npliag cas paub cas. Zam los tsum muaj koob muaj no, nkaug zam mus zam los thiaj zoo ho. Tsis ua ntawd tus muam, tham ntev tham ntau. Kuv mus tsam ib chim ces koj hais tsis tau kuv tsis txawj, kuv hais kuv niam tuaj tso. Yuav zam li cas no? Qhia kuv zam. Zam qhov no. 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 Nram no. Ub, tus muam, qhov nrad yog khej huam hab ua tsis tau qhov nrad. Qhov nrad zam nrad ib chim tau plaub. Luag tej pom tsis zoo nkauj na, kav tsij pw kuv mam zam rau koj. Yog nram koj ces ntshe kuv pab tsis tau, kuv mus hais cov poj niam ib yam tuaj mam tuaj saib koj. Tus muam, kuv cas pab tau koj, yog txij pem no thiaj tau, nram no kuv cas tau. No. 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 Qhov ntawd tsis tau tus muam. Koj, plab zoo hlo. Plab zoo hlo, plab zoo hlo. Kuv tsis lav. Lav tsis na. Khoom ua si cas lawm. Tej no ces tsis khoom sib mus ntuj tsis los ua na. Chim koj plab o kuv tsis lav, txhob tias yog kuv na. Zoo mus no yeej tsis ua tau li ntawd li. Ua tsis tau tsis tau los tej no tseem neej yawg na, chim koj plab o kuv tsis lav koj na. Tsis ua cas li, es koj muaj lawm cas tsis li na. Tau kiag ib teg, tau kiag tus me nyuam tub hluas, tsis tau muab tev ntawd li mas ntuj zoo tiag tiag li ua. Tej nyuj ntawd tsis saib saib, twb tsis noj zaub li.